Ataque en el rancho Callahan. La noche que cambió. Todo. Esa noche el viento trajo algo más que polvo. Trajo el sonido del destino. El rancho Callahan dormía, hasta que las sombras del círculo regresaron. Grant Callahan despertó con el clic de su arma y la certeza de la guerra. Rosalie, con el corazón ardiendo, tomó la escopeta. No corrieron. No se escondieron. Esa noche pelearon juntos. Las balas cruzaron el aire, el fuego devoró la oscuridad. Y entre el humo, Caleb, el hermano perdido, regresó para redimirse con su sangre. Cuando el sol salió, el rancho seguía en pie, pero nada volvió a ser igual. Porque hay noches que queman la tierra y también revelan el valor del alma. Esa noche el desierto se tiñó de sangre, pero también nació el perdón. Antes de que empecemos, tómate un momento para comentar el nombre de tu ciudad, desde dónde nos estás viendo esta noche. Y cuando termine la historia no olvides calificarla del 0 al 10. El viento soplaba distinto aquella noche. No era el viento libre del desierto, sino uno que traía promesas de fuego. El rancho Callahan dormía bajo un cielo sin estrellas, cubierto por una sombra espesa. La lámpara de aceite parpadeaba en la ventana, proyectando figuras que parecían moverse con el vaivén del aire. Grant Callahan se levantó de la cama. El suelo crujió bajo sus botas. Tomó el revólver del estante y se quedó quieto escuchando. No había nada. Pero el silencio del oeste nunca era inocente. Su respiración se mezcló con el sonido del viento colándose entre las tablas viejas. Rosalie apareció en la puerta envuelta en su chal. Sus ojos buscaron los de él, y por un instante la noche entera pareció contener el aliento. «No puedes dormir, ¿verdad?», susurró. Grant negó sin apartar la vista de la ventana. El aire cambió. El desierto huele a pólvora. Ella dio un paso más cerca, y aunque el miedo se asomaba en su mirada, había también una calma extraña, casi desafiante. Fuera el viento rugió una vez más, levantando el polvo del camino. Y entonces lo vieron una luz temblorosa en la cima de la colina. No era una estrella, era una antorcha. La primera señal del círculo. Grant apretó el mango del arma. Rosalie lo miró, su voz apenas un susurro. La noche respira, guerra. Y así comenzó la noche que lo cambiaría todo. Fan 1. Bajo el viento del destino. La noche se había vuelto demasiado silenciosa. El tipo de silencio que pesa en el aire, el que hace que hasta el crujido de la madera parezca un disparo. Grant Callahan caminaba despacio por el porche del rancho, el revólver colgado a la cintura. El viento, que durante horas había dormido, comenzó a levantarse con un silbido seco. El cielo del oeste se estiraba en una masa oscura sin luna, con nubes bajas que parecían frotarse entre sí buscando una chispa. El polvo empezó a moverse, arremolinándose entre las patas de los caballos. Grant frunció el ceño. No era una noche común. El desierto tenía su propia manera de avisar cuando algo estaba a punto de romperse. Siguió el sendero que rodeaba la casa, pasando por los corrales y la vieja valla del este. Fue entonces cuando lo vio huellas, frescas, demasiado frescas. Se agachó rozando la tierra con los dedos. El rastro de un caballo pesado, no del suyo ni del de Caleb. 1, 2, 3 cascos. El viento sopló fuerte y el polvo cubrió las marcas como si el mismo desierto intentara borrar la evidencia. Grant apretó la mandíbula. Había sentido esta sensación antes, la antesala de la tragedia, en cada duelo, en cada pérdida. Esa presión en el pecho que te dice que algo viene y no podrás detenerlo. Caminó hasta la puerta principal. La madera estaba fría, casi helada al tacto. Apoyó la mano sobre ella y cerró los ojos. Por un segundo escuchó el eco de su propio corazón. El rancho estaba vivo, respirando miedo y memoria. Y, desde adentro, Rosalie observaba a través de la ventana empañada. El resplandor de la lámpara la envolvía como una sombra dorada. Podía ver la figura de Grant, rígido bajo el viento. Quiso salir, pero algo en su instinto la detuvo. A veces el amor significaba dejar que el otro enfrentara su propio fantasma. Grant alzó la vista hacia el horizonte. El viento se transformó en un rugido. Las puertas del establo golpeaban una contra otra y las hojas secas se alzaban en espirales furiosas. El olor del polvo, del cuero y del miedo llenó el aire.
el trueno partió el cielo. Un destello blanco iluminó las colinas, y en esa fracción de segundo los vio. Figuras, oscuras, montadas, inmóviles como estatuas contra la tormenta. 1, 2, 6 jinetes. Las sombras del círculo. El corazón de Grant dio un vuelco. El pasado aquel que había prometido enterrar regresaba con el rostro del infierno. Corrió hacia la puerta y la cerró con fuerza. El ruido hizo que Rosalie diera un salto. Sus ojos lo buscaron llenos de preguntas que no necesitaban palabras. ¿Qué viste?, preguntó ella. Grant respiró hondo. No lo sé. O tal vez lo sé demasiado bien. El viento seguía golpeando las ventanas, haciendo vibrar los cristales. Una ráfaga apagó la lámpara de aceite y el cuarto quedó envuelto en penumbra. Grant encendió una cerilla a la luz temblorosa reflejándose en sus ojos grises. Rosalie despierta a Caleb. Dile que prepare los caballos. ¿Qué pasa?, insistió ella, la voz baja pero firme. El círculo. Están aquí. Por un instante el tiempo se detuvo. La llama de la cerilla se consumió entre sus dedos dejando un hilo de humo. Rosalie no habló más. Corrió por el pasillo mientras Grant tomaba el rifle de la pared. El sonido del metal al cargar la bala resonó como un juramento antiguo. Fuera la tormenta se desató por completo. El polvo se convirtió en látigo. Las nubes se desgarraron dejando caer una lluvia delgada y sucia. Grant abrió la puerta del establo, los caballos relinchaban inquietos oliendo el miedo en el aire. «Tranquilos, muchachos», murmuró acariciando el cuello de su corcel negro. Sus ojos se alzaron hacia las colinas nuevamente. El trueno volvió a iluminar la noche y otra vez las siluetas estaban allí, más cerca, más claras. Uno de ellos levantó una antorcha. La luz del fuego bailó entre la lluvia y el viento, una lengua roja que rugía contra la oscuridad. El emblema del círculo brilló por un instante, una serpiente mordiéndose la cola. Grant apretó los dientes. El viento le golpeó el rostro como una advertencia divina, pero él no se movió. «Si es el destino el que viene por mí», susurró, «que me encuentre de pie». A lo lejos la antorcha cayó al suelo y otra chispa encendió la noche. El rancho Callahan estaba a punto de arder, y Grant Callan, bajo el viento del destino, comprendió que la guerra no siempre se busca. A veces te encuentra. Fan 2. La advertencia tardía. La lluvia había empezado a caer golpeando el techo de madera, con un ritmo irregular casi nervioso. Dentro de la casa Callahan, el fuego del hogar chispeaba arrojando sombras danzantes sobre las paredes. Rosalie estaba sentada junto a la chimenea cosiendo en silencio. Cada puntada era una forma de mantener la calma, de no mirar por la ventana, de no dejar que el miedo se hiciera voz. Caleb estaba al otro lado del cuarto, con una botella a medio vaciar. Su mirada perdida en el fuego, su mente quién sabía dónde. Grant se movía en silencio, revisando el rifle, el cinturón de cartuchos, las cerraduras de las puertas. Nadie hablaba, pero el aire se podía cortar con un cuchillo. Fue entonces cuando 3 golpes secos resonaron en la puerta. Toc, toc, toc. Rosalie levantó la vista. Grant se acercó despacio, su mano derecha sobre la culata del arma. «¿Quién va?», preguntó con voz baja y firme. Del otro lado una voz grave respondió Turner. «El sheriff». Grant abrió la puerta. El viento empujó la lluvia hacia adentro, y la figura del sheriff apareció envuelta en su poncho empapado, el rostro tenso. «Tienes que escucharme, Grant», dijo sin rodeos, quitándose el sombrero. «Los hombres del círculo se mueven esta noche». Las palabras cayeron pesadas más que la lluvia misma. El fuego del hogar crepitó como si también entendiera la gravedad de lo dicho. Rosalie dejó la aguja a un lado, sus manos temblando apenas. Grant entrecerró los ojos. «¿Estás seguro?», Turner asintió. «Los vi cruzar el arroyo. Van armados con antorchas. No buscan robar. Buscan terminar lo que empezaron». El silencio se tragó el resto. Caleb giró la botella en su mano sin levantar la vista. Rosalie notó la tensión en el aire, como si algo más que la amenaza del círculo estuviera a punto de estallar dentro de esas 4 paredes. Grant se acercó al sheriff. «¿Cuántos son suficientes para hacer arder medio rancho?», contestó Turner. «Y... Grant,
Que ten cuidado con los tuyos. El círculo no siempre ataca desde afuera. Las palabras flotaron en el aire como un cuchillo sin dueño. Turner se puso el sombrero, miró a Rosalie con un leve asentimiento y salió bajo la lluvia perdiéndose entre los relámpagos. La puerta se cerró y la casa volvió a sumergirse en ese silencio espeso cargado. Solo el fuego y el viento hablaban. Grant permaneció de pie mirando la llama sin verla. Su respiración era lenta, pesada. Finalmente giró la cabeza hacia Caleb. ¿Tú sabías algo?, preguntó. El tono no era de ira, sino de algo peor, desconfianza. Caleb levantó los ojos por primera vez. En ellos había cansancio y un brillo que Rosalie no supo descifrar. ¿Por qué siempre piensas que lo peor viene de mí, Grant?, respondió con una sonrisa torcida. Porque cada vez que pasa algo tú estás justo ahí. El silencio volvió a crecer entre ellos. La lluvia se intensificó, golpeando las ventanas como un tambor de advertencia. Rosalie los observaba, el corazón apretado. Quería hablar, pero sabía que en esos momentos una palabra podía encender una mecha. Caleb tomó otro trago, se recostó en la silla y soltó. No todos tenemos la suerte de ser el hijo bueno, ¿verdad? Grant lo miró fijo, y por un instante en sus ojos hubo más tristeza que enojo, porque detrás de esa frase había años de heridas de orgullo y de culpa que ninguno de los dos había sabido curar. Rosalie se levantó, caminó despacio hasta la ventana. Afuera el cielo parecía sangrar entre los relámpagos. El rancho entero vibraba con el eco del viento. Ella no era mujer de armas ni de guerras, pero entendía algo que los hombres a veces olvidaban. El peligro no siempre llega gritando. A veces entra en silencio por la puerta del corazón. Volvió la mirada hacia Grant y Caleb, aún en lados opuestos del fuego. Dos hombres unidos por la sangre, separados por los fantasmas. Con voz baja, casi un susurro, Rosalie rompió el silencio. No hay paz cuando el pasado respira cerca. Grant cerró los ojos. La llama del fuego creció por un instante, iluminando los tres rostros. Era como si la casa misma escuchara su sentencia. El destino ya se había puesto en marcha, y nadie, ni siquiera el desierto, podría detenerlo. Fan 3, la última luz. El fuego en la chimenea se había vuelto más débil, pero aún resistía. Cada chispa era un latido, un recordatorio de que por ahora aún había vida en el rancho Callahan. La tormenta rugía afuera, arrastrando polvo y ramas como si el mismo desierto quisiera borrar lo que estaba por suceder. Grant se movía con precisión fría, revisando cada bala, asegurando las cerraduras, midiendo las sombras con la mirada de un hombre que ha sobrevivido demasiadas batallas. Rosalie lo observaba desde la mesa, el corazón latiendo con fuerza, las manos apretadas en el delantal. Él tomó el rifle largo, lo apoyó sobre el marco de la puerta y habló sin mirarla. Cuando empiece, te vas al sótano. No salgas hasta que escuches mi voz. Rosalie frunció el ceño dando un paso hacia él. ¿Y si no la escucho?, preguntó su voz firme pero baja. Grant la miró por primera vez y por un instante su dureza vaciló. Entonces, no salgas nunca. Las palabras colgaron en el aire, pesadas, definitivas. Rosalie respiró hondo. Sus dedos temblorosos soltaron el delantal. Caminó hasta donde él estaba y sin decir nada tomó una vela de la repisa. La encendió y la llama bailó débilmente reflejándose en sus ojos oscuros. No quiero esconderme, dijo con la voz quebrada por la emoción, mientras tú peleas por nuestra vida. Grant apretó la mandíbula, girando el rostro hacia la ventana para no mostrar el temblor en sus labios. Rosalie, no, lo interrumpió su tono firme como nunca antes. Esta casa no se construyó para el miedo. El fuego de la chimenea crepitó y en ese sonido hubo algo parecido a un aplauso de los dioses. Grant la miró de nuevo. Por primera vez no vio a la solterona que el pueblo despreciaba ni a la mujer que le impusieron por castigo. Vio a alguien que había decidido quedarse cuando todo lo demás huía. Afuera un relámpago iluminó la noche. Las gotas de lluvia golpeaban los cristales con la furia de 1000 dedos. Grant dio un paso más cerca de ella. No sabes lo que viene, susurró. Tampoco tú, respondió ella, pero aún así vas a enfrentarlo. Él soltó una risa breve, amarga. Eres testaruda. Y tú demasiado orgulloso, replicó sin miedo. Un silencio tenso los envolvió.
Las sombras bailaban en las paredes estirando sus formas hasta confundirse con la oscuridad misma. La vela en la mano de Rosalie temblaba, pero no se apagaba. Grant la miró y en su pecho algo cambió. Durante años había creído que la fuerza era solo cosa de hombres de disparos y cicatrices, pero en ese momento entendió que había otro tipo de valor, el que no hace ruido, el que se queda incluso cuando sabe que puede perderlo todo. «Esa luz», dijo él mirando la vela. «No la dejes morir». Rosalie asintió. «Mientras tú sigas de pie la mantendré viva». El sonido de los cascos se escuchó a lo lejos apagado por la lluvia, pero inconfundible. El círculo se acercaba. Grant se volvió hacia ella. «Baja al sótano. Ahora». Pero Rosalie no se movió. Sus ojos se clavaron en los de él firmes, desafiantes. «No me escondo, Grant Callahan. Si este rancho cae, caeré con él». Hubo un instante, un solo segundo, en que la rabia, el miedo y el amor se cruzaron en la mirada del cowboy. Y luego algo se dio. Dejó el rifle en la mesa y la tomó del rostro con una suavidad que contrastaba con el rugido del viento afuera. «Entonces quédate», susurró. «Pero quédate detrás de mí». Ella asintió y la vela que sostenía se alzó entre los dos. La llama iluminó sus perfiles, él fuerte pero cansado, ella frágil pero firme. Dos almas que habían dejado de huir. Un golpe en la puerta los hizo girar. Luego otro, y otro más. El sonido era seco, brutal, como puños de piedra contra madera. Grant alzó el rifle. Rosalie colocó la vela sobre la mesa y tomó la vieja pistola de su padre. El fuego del hogar creció repentinamente, lanzando sombras enormes sobre las paredes. El viento rugió como un animal. El rancho Callahan estaba listo para su destino. Grant respiró profundo mirando a Rosalie una última vez antes de la tormenta. «No importa lo que pase», dijo, «esta casa no morirá mientras haya luz». Ella lo miró y respondió con un hilo de voz: «Entonces peleemos, hasta que la última luz se apague». La puerta tembló bajo el impacto de los golpes. La vela titiló. Y cuando la primera bala atravesó la ventana, la llama se extinguió dejando la casa en tinieblas. Pero aunque la luz se había ido, ellos dos aún ardían. Fan 4. Fuego y acero. El estruendo llegó como una ola. Un golpe seco hizo temblar las ventanas, seguido del rugido de los cascos, los gritos y el olor a fuego. El círculo había llegado. Grant se abalanzó hacia la puerta principal, el rifle en una mano, el corazón bombeando pólvora. Rosalie, sin una palabra, corrió tras él sosteniendo la vieja pistola que había pertenecido a su padre. El aire dentro de la casa se llenó de humo y miedo. Un disparo rompió el cristal. Las astillas volaron y una ráfaga de viento helado apagó parte del fuego en la chimenea. Grant se agachó junto al marco de la ventana, apuntó y disparó. El eco de la bala se perdió entre los relámpagos. Rosalie al suelo gritó mientras otra bala silbaba sobre sus cabezas. Ella no respondió. Sus manos temblaban apenas, pero sus ojos permanecían firmes. Cargó la pistola con la calma de quien sabe que el miedo no tiene espacio en medio del caos. «Grant», gritó ella señalando la sombra que se movía a la izquierda del granero. Él giró, disparó, y la figura cayó con un grito seco. El fuego de las antorchas del círculo iluminaba el polvo como si fuera una tormenta de estrellas rojas. El rancho Callahan ardía en fragmentos de luz, sombra y acero. Grant disparó de nuevo una y otra vez hasta que el humo lo cegó. Las balas rebotaban contra las rejas, los caballos relinchaban desesperados. Cada detonación era una nota más en la sinfonía de la guerra. Rosalie se movía a su lado, ágil, decidida, sus dedos ennegrecidos por la pólvora, su respiración rápida, pero su mirada limpia, sin rastro de duda. De repente el silencio. Un breve segundo de calma antes del siguiente infierno. Grant giró para recargar. Fue entonces cuando la vio. Una figura oscura encapuchada emergiendo del humo, el cuchillo en alto directo hacia su espalda. Rosalie lo vio primero. Grant gritó y sin pensarlo levantó el arma. El disparo tronó dentro de la casa como un trueno. El cuerpo del atacante se detuvo a un paso de Grant, cayendo pesadamente sobre el suelo de madera. La sangre se mezcló con el polvo. Grant se volvió el rostro endurecido por la sorpresa.
Rosalí aún sostenía la pistola, el brazo extendido, la respiración entrecortada. El reflejo del fuego iluminó su rostro, no el de una mujer frágil, sino el de una guerrera. Por un momento todo se detuvo. El rugido del viento, los disparos afuera, incluso el tiempo. Solo quedaban ellos dos y la llama que ardía entre sus miradas. Grant se acercó despacio. ¿Estás bien?, preguntó la voz grave pero suave. Ella bajó el arma lentamente sin apartar los ojos del cuerpo en el suelo. Estoy viva. Eso es suficiente. Él la observó en silencio. Había visto a muchos hombres caer en batalla, a muchos más huir antes del primer disparo. Pero esa mujer, esa que el pueblo llamó solterona, no había retrocedido ni un paso. El fuego se reflejaba en su piel, en su sudor, en la firmeza de su postura. Grant tragó saliva sin poder disimular la mezcla de asombro y respeto que le invadía. «Nunca pensé», murmuró, «que una mujer pudiera pelear», interrumpió Rosalí con una media sonrisa. «No», él negó con la cabeza, «que alguien pelearía así, por mí». Ella lo miró y en su mirada había fuego y ternura. «No peleo por ti», Grant Callahan susurró. «Peleo por lo que somos. Juntos». Sus palabras lo golpearon más fuerte que cualquier bala. En medio del caos entre el humo y el metal ardiente, algo dentro de él se encendió. Afuera los gritos del círculo resonaban entre los truenos. Grant recargó el rifle, Rosalí alzó la pistola. Las llamas del granero iluminaban la oscuridad como un amanecer invertido. El viento trajo consigo el olor de la ceniza del cuero quemado del miedo antiguo. Pero dentro del rancho donde fuego y acero chocaban, había algo que ninguna bala podía apagar. Amor, feroz, inquebrantable, nacido en la tormenta. Grant apoyó el rifle sobre la ventana y disparó de nuevo, gritando entre los estampidos. «No pasarán», Rosalí a su lado recargó sin dudar. El metal de sus armas brilló con la luz del fuego, como si ambos, hombre y mujer, fueran forjados del mismo hierro. Y así, bajo el rugido del viento y las llamas, el rancho Callahan se convirtió en una fortaleza de amor y guerra, una trinchera donde la esperanza se aferraba al último latido y donde fuego y acero dejaron de ser enemigos para convertirse en su destino compartido. Fan 5. La llamada de la sangre. El aire ardía. El humo del fuego envolvía el rancho como una manta de ceniza. El sonido de los disparos era constante, brutal, sin respiro. Grant disparaba desde el porche, la camisa pegada al cuerpo, el rostro ennegrecido por el hollín y la rabia. Rosalí detrás de él recargaba sin hablar, sus dedos quemados por el metal caliente. El cielo no tenía estrellas, solo fuego, solo muerte. Grant se inclinó para tomar más balas cuando un ruido seco le heló la sangre. Clic. El martillo del rifle se trabó. Antes de que pudiera reaccionar, un destello surgió entre la niebla. Un hombre del círculo, cubierto con un pañuelo rojo, apuntaba directo a su pecho. Grant levantó el arma, pero sabía que no llegaría a tiempo. Y entonces lo escuchó. Una voz, un grito. «Grant, atrás». El disparo sonó antes de que el cerebro procesara la orden. Una sombra se lanzó sobre él, empujándolo hacia un lado. El impacto del cuerpo ajeno lo derribó. El polvo, la sangre y el fuego se mezclaron en el aire. Grant rodó por el suelo, giró y entonces lo vio. Caleb, su hermano menor, de pie entre la bruma, el rifle humeante, el pecho jadeante. Por un segundo el tiempo se detuvo. No había odio ni rencor, solo la respiración compartida entre dos hombres que habían olvidado cómo perdonarse. Grant abrió la boca, pero las palabras no salieron. El rugido de otro disparo lo cortó. Un destello, un impacto sordo. Y el cuerpo de Caleb se arqueó hacia atrás. La bala lo alcanzó en el pecho, justo debajo del corazón. El mundo entero se volvió silencio. Incluso el viento pareció contener el aliento. Grant corrió hacia él, atrapándolo antes de que cayera del todo. El rifle de Caleb cayó al suelo aún caliente, rodando entre la tierra y las brasas. «Caleb», gritó Grant sosteniéndolo con fuerza. La sangre le manchó las manos, tibia e implacable. Los ojos del muchacho buscaban los suyos, perdidos entre la culpa y el alivio. Rosalí corrió hacia ellos, esquivando el fuego y los restos del granero. Se arrodilló junto a Grant, las lágrimas cayendo sin permiso. «No», susurró ella, «no puede ser».
Caleb intentó hablar, pero la sangre le cortó la voz. Aún así, forzó una sonrisa débil. Te lo dije, hermano. No todos somos el hijo bueno. Grant negó con la cabeza, la voz rota. No digas eso. No ahora. Los disparos se oían cada vez más lejos. El círculo se retiraba, la tormenta de fuego se apagaba lentamente, pero para ellos el mundo seguía ardiendo. Caleb alzó una mano temblorosa, la posó sobre el hombro de Grant. Solo quería... Tosió la sangre manchando sus labios. Que me vieras. Los ojos de Grant se llenaron de lágrimas, las primeras en años. Te veo, Caleb, dijo con un hilo de voz. Siempre te vi, solo que demasiado tarde. El fuego del rancho se reflejaba en los ojos de Rosalie. Ella tomó la mano de Caleb, la sostuvo entre las suyas, intentando darle calor que ya no volvería. Eres más fuerte de lo que decían, susurró ella. El muchacho esbozó una sonrisa cansada. Sus labios se movieron apenas. Cuídalo. Él nunca lo admitirá, pero te necesita. Y con esa última palabra exhaló. Su cuerpo se relajó en los brazos de Grant, y el viento, como un lamento, se llevó su último aliento hacia las colinas. Grant lo sostuvo durante un largo minuto sin moverse. La lluvia empezó a caer, apagando las llamas del rancho, mezclándose con la sangre que se escurría entre sus dedos. Rosalie miró la escena en silencio. El fuego se extinguía, pero en los ojos del cowboy había algo más feroz que el odio o el dolor. Era amor, era pérdida, era promesa. Grant se inclinó y susurró junto al oído de su hermano: «Descansa, Caleb. Yo terminaré lo que tú empezaste». El viento sopló una vez más, levantando el polvo, y las brasas rojas se apagaron una a una, como si el desierto mismo llorara por el hijo perdido del rancho Callahan. Esa noche, bajo el humo y el trueno, la sangre habló más fuerte que el pasado, y por primera vez Grant entendió que el perdón no se pide con palabras, sino con el sacrificio. Fan 6. Entre el fuego y las lágrimas. El suelo seguía ardiendo. Las brasas crepitaban bajo los pasos de Grant mientras arrastraba el cuerpo de su hermano hacia el porche. Cada movimiento era una batalla contra la gravedad, contra el dolor, contra el destino. El cielo estaba rojo no por el amanecer, sino por el fuego. El humo ascendía como plegarias rotas, y el viento cansado ya no rugía, solo gemía. Grant dejó caer de rodillas el cuerpo de Caleb sobre el suelo de madera. Sus manos ennegrecidas por la pólvora temblaban mientras presionaban la herida del pecho. La sangre se filtraba entre sus dedos, caliente, espesa, inevitable. «Aguanta, maldita sea», rugió con la voz quebrada. Rosalie apareció en el umbral, el cabello suelto, los ojos anegados en lágrimas. Sin pensarlo, se arrodilló junto a ellos, arrancando un pedazo de su falda para improvisar una venda. Sus manos trabajaban rápido, desesperadas, intentando retener una vida que ya se escapaba como arena entre los dedos. «No sirve», murmuró Grant, la voz cargada de furia impotente. «Sí sirve», replicó ella con firmeza, sin levantar la vista. «Mientras respire, sirve». El fuego crepitó detrás, lanzando destellos sobre los rostros manchados de hollín. El rancho, su hogar, ardía en silencio, pero para ellos, el único sonido que existía era el de los pulmones de Caleb buscando aire. El joven cowboy abrió los ojos con dificultad. Los labios pálidos se movieron apenas, y su voz, débil como un suspiro, rompió el aire espeso. «Solo quería que me vieras». Grant se quedó quieto. Su respiración se detuvo. El tiempo pareció colapsar en ese instante, los años de enojo, las palabras no dichas, las noches de orgullo inútil. Lo miró a los ojos, y en ellos no había rencor, solo un niño que pedía ser amado por su hermano. Una lágrima cayó sobre el rostro de Caleb, y no se supo si era lluvia o perdón. Grant lo sostuvo más fuerte, el pecho temblando. «Ya te veo, hermano», susurró con voz ronca, demasiado tarde. Rosalie bajó la mirada, apretando el trozo de tela manchado de sangre entre sus manos. El sonido del viento parecía llorar con ellos. Una ráfaga apagó las últimas llamas del porche, dejando solo humo y silencio. Caleb intentó hablar de nuevo, pero el aire ya no le respondía. Grant le pasó una mano por el cabello, como si quisiera retenerlo en este mundo un instante más. «Descansa», murmuró.
El joven exhaló y su pecho se hundió por última vez. El silencio posterior fue tan absoluto que dolía. Rosalie se tapó la boca para ahogar un sollozo. Grant bajó la cabeza apretando la frente contra el hombro de su hermano. El hombre que había pasado su vida enfrentando tormentas ahora temblaba como un niño perdido. El olor a madera quemada y sangre llenaba el aire. Las lágrimas se mezclaban con el polvo cayendo sin consuelo. Rosalie colocó una mano en el hombro de Grant, temerosa de romper ese momento sagrado. Él volvió, no por redención susurró, sino por amor. Grant levantó la mirada. En sus ojos no había ira, solo una calma rota, una aceptación dolorosa. Y pagó con su vida por un perdón que debí darle en vida. Rosalie lo miró con el rostro bañado en luz rojiza. A veces Dios no quita, solo devuelve de otra forma. El fuego del rancho comenzó a menguar. El viento trajo el olor a tierra mojada y con él el amanecer. El cielo pasó de rojo a gris, luego a un tenue azul triste. Grant se levantó con Caleb en brazos, sus botas hundiéndose en el barro, sus pasos pesados pero firmes. Lo llevó hasta el viejo roble detrás del granero donde el sol solía colarse cada mañana. Rosalie siguió en silencio. No había oraciones, no había palabras que pudieran limpiar tanta pérdida. Solo la promesa muda de cuidar lo que quedaba. Grant dejó el cuerpo en el suelo y se quedó de pie mirando hacia el horizonte. El aire fresco del amanecer acarició su rostro, pero no trajo alivio. Solo un pensamiento. La sangre llama incluso cuando la voz ya se ha apagado. Rosalie se acercó posando una mano en su espalda. Él no se movió, pero el simple contacto bastó para recordarle que aún estaba vivo. Se fue con paz, dijo ella suavemente. Y me dejó con guerra, respondió Grant con un hilo de voz. El sol finalmente rompió el horizonte dorando las colinas cubiertas de humo. El rancho Callahan seguía en pie herido pero respirando. El fuego había tomado mucho pero no todo. Y allí entre el fuego y las lágrimas Grant comprendió que la vida del cowboy no se medía por las batallas que ganaba, sino por las almas que lograba perdonar antes de que el viento se las llevara. Fan 7. El silencio del perdón. El amanecer llegó sin gloria. El sol apenas se atrevía a cruzar las nubes derramando una luz pálida sobre el rancho Callahan. El humo todavía se levantaba de las ruinas del granero mezclado con el olor amargo de la ceniza y la pólvora. Todo estaba quieto como si el mundo contuviera el aliento para no profanar el silencio. Grant Callahan estaba de pie junto a una pala, la camisa abierta, la piel marcada por el hollín y la noche. Delante de él, un agujero recién cavado, al pie de la vieja valla del rancho. Allí el polvo y la sangre del desierto iban a abrazar a su hermano por última vez. Rosalie se acercó en silencio, sus pasos casi no sonaban sobre la tierra húmeda. En las manos traía un pequeño ramo de flores silvestres amarillas y violetas, las únicas que el fuego había perdonado. El viento sopló levantando las hebras de su cabello, como si también quisiera acompañar el adiós. Ella se detuvo junto a Grant, miró la tumba y luego a él. No dijo nada, porque en el oeste las palabras son escasas cuando el alma ya ha hablado demasiado. Grant tomó una respiración lenta, pesada, y clavó la pala en la tierra. El sonido del metal rompiendo el suelo resonó en la llanura vacía, seco, definitivo. Cada palada era una confesión muda, cada golpe de tierra una disculpa que había llegado tarde. Sus manos sangraban, pero no se detuvo. Solo al final, cuando el cuerpo de Caleb descansaba bajo la manta de lona, Grant se arrodilló. El vaquero que había enfrentado a tormentas, pistolas y juicios, ahora no podía contra el peso de una vida perdida. Rosalie se arrodilló a su lado. Colocó el ramo sobre la tierra fresca. Las flores se mancharon de barro, pero aún conservaban su color. Una lágrima resbaló por su mejilla y cayó sobre el montículo. El rocío de la mañana la abrazó convirtiéndola en parte de la tierra. La voz de Rosalie fue apenas un susurro. Él te amaba aunque nunca supo cómo decirlo. Grant no respondió. Solo bajó la cabeza cerrando los ojos. El viento arrastró el olor del humo lejos como queriendo borrar el pasado. El sol siguió subiendo bañando el rancho con un brillo dorado como si el desierto quisiera ofrecerles un consuelo que no pedían. Grant se levantó lentamente. Sus ojos estaban secos,
pero el vacío detrás de ellos hablaba por sí solo. Miró el horizonte donde una vez había visto al círculo marchar y murmuró con voz grave: «El círculo perdió, pero el precio fue mi alma». Rosalí alzó la vista hacia él. Sus ojos estaban rojos por el llanto, pero llenos de ternura. Se acercó despacio hasta quedar frente a él, tan cerca que podía sentir su respiración temblorosa. «Tu alma sigue aquí, Grant», dijo con suavidad. «Solo necesita recordar por qué pelea». Él la miró por un largo momento, buscando algo entre las sombras de sus pensamientos. Finalmente asintió apenas. «Por él», señaló la tumba. «Por ti». El viento volvió a soplar más suave esta vez. El rancho, aunque herido, parecía respirar de nuevo. Los pájaros regresaron tímidos, posándose sobre la valla donde descansaba la cruz improvisada de madera. Rosalí tomó una pequeña piedra del suelo y la colocó sobre la tumba, un gesto antiguo de respeto. Luego entrelazó sus dedos con los de Grant. Él no dijo nada, pero su mano la sostuvo con firmeza. En ese contacto había algo que el fuego no había podido quemar: la vida. Un rayo de sol rompió por fin las nubes, iluminando el rostro de ambos. Grant cerró los ojos, dejando que el calor le tocara la piel, como si ese amanecer fuera la bendición que Caleb no tuvo tiempo de pedir. Rosalí respiró hondo y dijo en voz baja: «El silencio también puede ser perdón». Grant giró hacia ella, la mirada cansada pero más tranquila. «Entonces, dejemos que este silencio hable por nosotros». Se quedaron así de pie frente a la tumba mientras el viento del oeste seguía soplando. El polvo se levantó suavemente girando alrededor de ellos, y por un instante Grant creyó escuchar la risa lejana de su hermano mezclada con el canto del amanecer. La guerra había terminado. El fuego se había extinguido. Solo quedaba el eco del perdón y el silencio que por fin traía paz. Fan 8 sobre las cenizas del amanecer. El amanecer llegó envuelto en cenizas. La tierra del rancho Callahan humeaba todavía, como si el fuego se negara a morir del todo. El aire olía a madera quemada y a lluvia vieja. El sol apenas se atrevía a asomarse entre las nubes grises, y su luz tenue y cansada caía sobre lo que quedaba de la casa. Grant Callahan caminaba entre los restos carbonizados. Cada paso crujía sobre tablones partidos, sobre los recuerdos hechos polvo. El rifle colgaba de su hombro, pero ahora pesaba menos que el silencio. Había pasado toda la noche apagando los últimos focos de fuego, con un balde de agua y una determinación que dolía más que las heridas. Rosalí, de pie entre el humo, recogía los pedazos que el incendio había perdonado: una taza rota, un marco de foto, ennegrecido, una manta chamuscada. Sus manos estaban cubiertas de hollín, pero se movían con una calma casi sagrada. Grant se detuvo junto al porche destruido. Solo quedaba el esqueleto de lo que había sido su hogar. Respiró hondo y el humo le raspó la garganta. Rosalí se acercó con paso lento, dejando caer lo que traía en las manos. Sus ojos brillaban con lágrimas contenidas, pero no eran de miedo ni de derrota. «La casa se quemó», dijo con voz baja firme, «pero tú sigues aquí». Grant levantó la mirada. Sus ojos cansados buscaron los de ella. Durante un momento no hubo viento, ni ceniza, ni ruido. Solo ese silencio donde las palabras se convierten en verdad. La frase de Rosalí atravesó su pecho como una bala suave, de esas que no matan, pero abren un hueco para que entre la luz. Grant dejó el balde a un lado y se acercó, sus botas hundiéndose en el barro negro aún tibio. «Perdimos todo», murmuró: «las paredes, el techo, la historia». Rosalí negó con la cabeza. «No todo», señaló el suelo con la mirada. «La tierra sigue aquí, y tú también». Luego, bajando la voz, añadió: «Y mientras uno respire, hay esperanza». El viento sopló de nuevo, levantando un remolino de polvo y pétalos chamuscados. Grant cerró los ojos un segundo, dejando que el aire caliente lo golpeara. Cuando los abrió, algo en su rostro había cambiado. La rigidez de los últimos días se desmoronó. Sus labios se curvaron, apenas un gesto mínimo, casi imperceptible pero real. Era su primera sonrisa desde la noche del ataque. Rosalí la vio, y por primera vez desde que el fuego los separó del mundo, sintió que el amanecer tenía sentido. El silencio entre ellos no era vacío, era promesa.
Grant se agachó, tomó un pedazo de madera medio quemada y la miró con una especie de ternura extraña. «Mira esto», dijo. «Todavía hay partes que no ardieron». Rosalie lo observó en silencio. Tal vez el fuego solo quiso limpiar lo que ya no necesitábamos. Grant soltó una risa leve, ronca, llena de cansancio y de vida al mismo tiempo. «Tú siempre encuentras belleza en las ruinas». «Y tú», respondió ella, «siempre intentas reconstruirlas». Se quedaron así bajo el sol débil del amanecer mirando los restos del rancho. Las aves comenzaron a cantar entre los árboles carbonizados y el sonido tan simple se sintió como un milagro. Grant se volvió hacia ella. «¿Sabes qué es lo primero que haré cuando esto termine?», preguntó. Rosalie sonrió limpiándose una lágrima con el dorso de la mano. «¿Qué levantaré este techo de nuevo?» Su voz era firme, profunda. «Pero esta vez no será solo mío, será nuestro». Rosalie bajó la mirada con una sonrisa que contenía lágrimas y fuego. «Entonces empezaré a hornear pan otra vez. No quiero que el olor a humo sea lo último que recuerden estas paredes». Grant rió suave. «Paredes o no, este ya es un hogar». El sol finalmente rompió las nubes y bañó el rancho con su luz dorada. El humo comenzó a disiparse, dejando ver la tierra viva debajo. Rosalie miró alrededor y suspiró. «Mira, hasta el polvo parece más claro». Grant asintió. El fuego se llevó la casa, pero dejó la esperanza. Ella lo miró con los ojos húmedos pero firmes. «Y mientras tú sonrías así, Grant, este rancho nunca estará perdido». Él la observó y en sus ojos había algo nuevo, algo que ni el fuego ni la muerte pudieron borrar, una chispa de amor renacido. El viento sopló una última vez arrastrando el humo hacia el horizonte, y entre las cenizas del amanecer, el rancho Callahan volvió a respirar. Fan 9. Donde la sangre descansa. La tarde caía lentamente sobre las colinas del rancho Callahan. El sol, cansado, se hundía entre las nubes, pintando el cielo con tonos de cobre y sangre. El viento era suave, casi respetuoso, moviendo las flores silvestres que crecían sobre la tierra recién removida. Allí, bajo el roble viejo, descansaba Caleb. La cruz de madera se inclinaba apenas por el peso del viento, y las flores que Rosalie había traído esa mañana ya empezaban a marchitarse. Pero el lugar tenía paz, una paz que el fuego no había podido destruir. Grant Callahan permanecía de pie frente a la tumba. Su silueta firme y silenciosa parecía una parte más del paisaje. El sombrero en la mano, el polvo en las botas, el alma marcada por todo lo que el amanecer le había arrebatado. Rosalie estaba a su lado en silencio. Sus dedos jugaban con una pequeña flor amarilla como si no supiera qué hacer con las manos ante tanto vacío. El viento trajo el eco lejano de un coyote y Grant finalmente habló con una voz baja, áspera, pero llena de peso. «El círculo perdió, pero el precio fue el alma de mi familia». Las palabras se deshicieron en el aire, flotando entre ellos como ceniza. Rosalie lo miró de reojo y vio en su rostro algo que nunca había visto antes: rendición. No del cuerpo, sino del espíritu. Se acercó despacio, sus botas hundiéndose en la tierra blanda. Luego, sin decir palabra, extendió la mano y la posó sobre el pecho de Grant. El corazón de él latía fuerte, obstinado, como si se negara a morir con el pasado. «No perdiste todo», susurró ella. «Aún me tienes a mí». Grant cerró los ojos. Por un instante, el tiempo se detuvo otra vez. La voz de Rosalie fue el único sonido en el mundo, un murmullo cálido que atravesó el polvo, el luto y la soledad. Abrió los ojos y la miró. Ella no lloraba. En su rostro había serenidad, esa clase de fuerza que no necesita gritar. Una promesa silenciosa de quedarse. El sol se ocultó detrás del horizonte, dejando un resplandor dorado sobre el rancho que una vez ardió. El humo ya no estaba. Solo quedaban los restos de la tragedia y el leve aroma del heno nuevo. Grant se inclinó y colocó una piedra lisa sobre la tumba. «Te fallé como hermano», dijo en voz baja, «pero te honraré como hombre». Rosalie lo observaba con ternura. A veces el amor no se mide en victorias, sino en lo que queda después de perderlo todo. Grant soltó una risa breve, triste, pero real. Era la primera en muchos días. «Siempre encuentras las palabras cuando el silencio me ahoga». «Porque tu silencio», respondió ella, «también es mi hogar».
El viento se levantó otra vez haciendo bailar las flores sobre la tumba. El sonido era casi un suspiro, como si Caleb los escuchara desde algún lugar más allá del polvo. Grant respiró hondo. El dolor seguía allí, pero algo había cambiado. Ya no lo ahogaba. Era parte de él, como las cicatrices que el tiempo no borra pero enseña a mirar sin miedo. «Volveremos a levantar el rancho», dijo él de pronto. Rosalie levantó la vista sorprendida. «¿De verdad quieres quedarte aquí, Grant?», asintió. «No hay otro lugar donde pertenezca. Este suelo tiene la sangre de mi hermano y mi promesa». Ella sonrió y sus dedos aún sobre su pecho sintieron cómo su corazón, aunque cansado, latía con fuerza. «Entonces, reconstruyámoslo», dijo ella suavemente. «Piedra por piedra, corazón por corazón». El sol se hundió por completo, dejando el cielo teñido de violeta. Las sombras se alargaron abrazando el rancho. Grant y Rosalie permanecieron de pie uno al lado del otro frente a la tumba, sin necesidad de hablar más. El desierto, por primera vez en mucho tiempo, no parecía un enemigo. El viento, antes cruel, ahora sonaba como un suspiro de descanso. Y allí, en medio del silencio y la tierra cálida, el cowboy comprendió que incluso la sangre puede descansar, cuando el amor decide quedarse. Fan 10. El amanecer de dos almas. El amanecer volvió a encontrar al rancho Callahan, pero esta vez el viento no olía a humo, sino a tierra mojada y pasto nuevo. El sol se levantaba lento bañando las colinas en oro, y los pájaros volvían a cantar entre los árboles que habían sobrevivido al fuego. Grant Callahan abrió la puerta del establo. El chirrido familiar del metal lo hizo sonreír. Dentro los caballos relinchaban suavemente, impacientes por sentir el campo otra vez. Rosalie estaba ya allí, con las mangas arremangadas y el cabello trenzado. La luz del amanecer jugaba entre los mechones sueltos, y su rostro tenía la calma de quien ha llorado todo y ahora solo quiere vivir. Grant la miró en silencio, sin palabras, solo con gratitud. Ella notó su mirada y sonrió apenas. «Los caballos esperan, señor Callahan», dijo con un tono suave pero firme. Él asintió. «Entonces no los haremos esperar más». Salieron juntos llevando las riendas de los animales hacia el campo abierto. El aire era fresco, limpio. Cada paso sobre el suelo parecía borrar un poco más del pasado, como si la tierra misma quisiera empezar de nuevo. Rosalie soltó el primer caballo, que corrió entre la hierba alta libre, levantando polvo dorado bajo los primeros rayos del sol. Luego soltó el segundo y otro, hasta que el prado entero cobró vida. Grant observaba la escena, los caballos galopando bajo el cielo inmenso y a Rosalie con su vestido azul moviéndose entre la luz. Era una visión tan pura que dolía. «Nunca pensé que volvería a ver algo tan hermoso», murmuró. Rosalie lo miró de reojo. «La belleza nunca se va, Grant. A veces solo espera a que tengamos el valor de mirarla otra vez». Él sonrió, una sonrisa franca, limpia, sin sombra. Caminaron juntos hasta la cerca del prado. El viento levantaba el borde del vestido de Rosalie y movía el polvo en espirales suaves. Grant se detuvo, apoyó los brazos sobre la madera y miró hacia el horizonte. «El desierto me quitó todo», dijo despacio con la voz ronca por la emoción, «pero tú me devolviste la vida». Rosalie se quedó inmóvil por un momento. Luego, sin apartar la vista del sol que nacía, respondió: «No te la devolví, solo te recordé que aún la tenías». Grant la miró con los ojos brillantes. El silencio entre ellos fue más elocuente que cualquier promesa. El viento sopló suave, trayendo consigo el aroma del pan recién hecho que salía de la cocina. Rosalie caminó hasta colocarse frente a él. Su voz era apenas un susurro, pero cargada de certeza. «No somos los mismos que éramos cuando el fuego llegó». Grant asintió. «No, somos lo que quedó después, lo que el fuego no pudo quemar». Ella sonrió, una sonrisa de ternura y fuerza. «Entonces somos ceniza, pero viva». Grant soltó una risa baja. «Ceniza, o quizá raíz». Se acercó, tomó su mano y la apretó con suavidad. Rosalie no se movió, solo levantó la mirada, y en sus ojos había el reflejo del amanecer claro, cálido, eterno. A lo lejos los caballos seguían corriendo. El sol ya estaba alto, derramando su luz sobre la tierra como una bendición.
El rancho, aún con las cicatrices del fuego, volvía a respirar. Grant habló de nuevo, esta vez más suave casi para sí mismo. Pensé que este lugar había muerto. Rosalie lo interrumpió sonriendo. Los lugares no mueren, Grant. Solo esperan a que alguien los ame otra vez. Él la miró largamente y sin pensar más la atrajo hacia sí. No fue un beso de pasión desbordada, sino de calma, el beso de dos almas cansadas que por fin habían encontrado descanso. El viento del oeste sopló una última vez moviendo los cabellos de Rosalie y el polvo del camino. El cielo era azul sin heridas y el día prometía vida. Grant miró a su alrededor, el establo reconstruido, el humo del desayuno, los caballos libres, y ella su razón para seguir. ¿Sabes algo?, dijo con una sonrisa apenas nacida. El fuego no destruyó nuestro hogar, solo nos obligó a construirlo de verdad. Rosalie lo miró, los ojos llenos de sol. Entonces que empiece nuestro amanecer, Grant. Y juntos, bajo el cielo limpio del viejo oeste, comenzaron de nuevo. El polvo se levantó bajo sus botas y el eco de sus pasos se mezcló con el canto del viento. El desierto los había probado, el fuego los había marcado, pero el amor los había salvado. En un mundo donde la traición y la sangre se confunden, solo el amor verdadero puede devolver la paz al desierto. Porque incluso entre el polvo, el fuego y el silencio, el corazón de un cowboy sigue latiendo, por lo que ama. ¿Tú crees que el amor puede sobrevivir a la traición? Cuéntamelo en los comentarios. Dale like, comparte esta historia con quien crea en el poder del perdón y suscríbete para vivir más amores del viejo oeste, donde cada historia nace del polvo y renace con el alma. Wild West, México, el lugar donde las historias del viejo oeste se convierten en baladas de honor, lealtad y amor forjado en el fuego. Aquí el cowboy no solo dispara, también protege, siente y ama con todo el corazón, porque en el desierto incluso el silencio tiene voz, y esa voz es el amor.